นี่กลุ่มเยาวชนฮะที่ยูทของเราครับยูทของเราพวกเยาวชนนั่นแหละครับได้ครับดังใหญ่เลยลูกเนี่ยI'm from Malaysia. Welcome to Malaysia next week. Thank you. Looking forward to it. ท่านวิทย์ครับครับ Good morning, excellent. Nice to meet you. Probably not. Nice to meet you. Congratulations. Morning. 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 แขกผู้เกียรติทุกท่านคะณบัดนี้นะคะพนักท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติมาถึงภายในห้องจัดประชุมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะเก็บหน้าบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่มีเสียงค่ะโตเยอะมากสวัสดีค่ะเรียนพนักท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคณะรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตขอต้อนรับเข้าสู่การประชุมภาคีการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทยครั้งที่2สารพลังเสริมภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะลำดับแรกนะคะขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์จากโลกสู่เราการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยหรือ We Walk the Talk ค่ะทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่าการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศของโลกทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นผิวโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องโดยในรายงานประเมินสถานการณ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศฉบับที่ 6 กล่าวว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นกว่า 1 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรมและคาดการณ์ว่าจะสูงกว่า 2 องศาเซลเซียสภายในปีคริสตศักราช 2100 อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของระบบภูมิอากาศทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆอาทิการเปลี่ยนแปลงรูปแบบและปริมาณการตกของฝนน้ำแข็งขั้วโลกละลายระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นการเปลี่ยนแปลงของระบบอุทกวิทยาของโลกน้ำทะเลเป็นกรดการเกิดคลื่นความร้อนรุนแรงรวมถึงภัยพิบัติอื่นๆที่จะมีความถี่และความรุนแรงมากขึ้นซึ่งส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนตลอดจนระบบเศรษฐกิจในภาพรวมประชาคมโลกจึงต้องร่วมกันดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเอาละค่ะลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตนำเข้าสู่ช่วงของการรับฟังสารพิเศษจากสำนักเลขาธิการกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเราได้รับเกียรติจากคุณอังเดรคัมปูโนการาค่ะท่านเป็น UNFCCC Regional Cooperation Center Global Lead นะคะซึ่งท่านก็จะกล่าวผ่านวิดีทัศน์มานะคะ Excellencies, Ministers, colleagues, friends, it is my pleasure to deliver this message at the second Thailand Climate Action Conference. My name is Andrea Campo Nogara. I'm the Global Coordinator of the Regional Collaboration Centers of the United Nations Climate Change Secretariat. Our Collaboration Center for Asia and the Pacific in Bangkok works closely with the Thai government and stakeholders within the region to support regional climate action. Today, I would like to commend Thailand's climate action measures, which not only align with the mandates given by parties to the Paris Agreement, but also with the latest findings of the IPCC report. The recent IPCC report reminds us that vulnerable communities, often those who have contributed the least to climate change, are disproportionately affected by its impacts.
Millions are exposed to food insecurity and water scarcity. The most significant impacts of climate change are experienced in regions of Africa, Asia, Central and South America and the Arctic, including least developed countries and small island developing states, highlighting the critical need for global solidarity and action. We must act urgently to reduce emissions, with a goal to cut global greenhouse gas emissions by half by 2030, while scaling up practices and infrastructure to enhance our ability to adapt to a changing climate, with both streams demonstrating fairness and equity in our solutions. ลำดับถัดไปนะคะที่ฉันขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เกียรติขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ค่ะกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตองค์กรระหว่างประเทศผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ว่าราชการจังหวัดผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกที่ทวีความรุนแรงขึ้นส่งผลให้ประเทศไทยต้องเผชิญและรับมือกับปัญหาที่ตามมาทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอาทิการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลการเกิดภัยพิบัติการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาคือศักยภาพของประเทศเพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นประกอบกับประเทศไทยต้องดำเนินการตามพันธกรณีระหว่างประเทศในฐานะรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพิธีสารเกียวโตและความตกลงปารีสทั้งนี้ TCAT 2 จะเป็นวิธีการเผยแพร่ความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทิศทางของประเทศในอนาคตโดยผลลัพธ์จะนำไปประกาศต่อที่ประชุมCOP 28ณเมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเดือนธันวาคมนี้ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติกล่าวเปิดการประชุมด้วยครับขอบคุณครับขอบพระคุณค่ะให้เกียรติตั้งบนเวทีนะคะ Big round of applause to welcome His Excellency the Prime Minister of Thailand upon the stage Prime Minister เศรษฐา ทวีสินค่ะ Excellencies, Deputy Prime Minister, members of the Parliament, members of the diplomatic corps, distinguished participants, very good morning to you all. In recent years, global climate change has become an urgent and serious problem. This is why Thailand has been actively implementing every means necessary to fight climate crisis. However, this is not a problem that the government alone can solve, but one that requires collaboration from everyone in the society. This is why I'm so glad to see so many of you from across every discipline today. I hope that today's event will serve as a platform for exchange of ideas, forging new partnerships, and taking actions. I believe that if all of us work together, we will be able to achieve great things. During my recent trip to the UN General Assembly last month, climate change has been among the most important agenda. I had the opportunity to discuss and exchange ideas with the world leaders at several climate and SDG summits. During the Climate Ambition Summit, which Thailand was one of the only 38 countries selected to present our plans
and commitments. I gave a strong message to the global community that Thailand remains committed to our ambitious pledge to accelerate our climate targets. We aim to achieve carbon neutrality by 2050 and net zero emission by 2065, in line with 1.5 Celsius goal under the Paris Agreement. We have raised our national determined contribution goal from 20% to 40% by 2030. I'm glad to say that we have already begun to see concrete results. In the energy sector, our focus is on energy efficiency, making a shift in the transport sector and preparing to phase out coal-generated power by 2050. As a result, we were able to reduce greenhouse gas emissions by 15% in the energy and transport sectors from benchmark, in accordance with our target. Our newly elected government plans to take further actions. We plan to increase the share of renewable energy, implement utility green tariff program, support the usage of solar rooftop and net metering, and increasing usage of domestic electric vehicles. Agriculture is also another vital sector to our economy and food security. We have started a pilot project to transition to low emission, sustainable and efficient rice production practice. This will help reduce emissions and also increase rice yields. We are also focusing on driving the bio-circular green economy to develop a whole of society approach so that no one is left behind. Our policy also includes adding value to biodiversity, science, technology, and innovation-based economy through the optimization of renewable resources and enhancement of sustainable livelihood. Beyond reducing carbon emissions, we will also safeguard forests and enhance carbon sink. Thailand aims to increase green area to cover 55% of the total land by 2037. This is projected to remove greenhouse gas by 120 tons per year. During the financing for the Future Summit, I emphasized that Thailand is actively promoting green finance mechanism through the issuance of sustainability bond. Currently, we have raised $12.5 billion through this mechanism to fund multiple projects, including a new underground transit and improvement to water management systems. This bond has been well received by investors worldwide and was registered at the Luxembourg Green Exchange to further raise awareness of our green and social investments. Next year, we plan to issue another set of sustainability-linked bond, raising at around $2 billion to ensure that Thailand is at the forefront of the green financial market, and to ensure that all entities are incentivized to achieve our sustainability goals. We have also developed Thailand Green Taxonomy as a standard setting tool. This will enable the public, private, and banking sector to formulate policies, products, services, and investment to be in line with Thailand environmental priorities in all dimensions. Excellencies, distinguished participants, many might see climate action as a burden, but I see this as an opportunity. An opportunity for Thailand and our private sector to move towards sustainability through a paradigm shift in
production and services, leading organizations have now promoted sustainable measures. The government is making sure that we are in steps leading organizations. For example, we have fully prepared our domestic production and international trade for the enforcement of CBAM for its first wave. This includes products like cement, electricity, fertilizer, iron, and steel, and aluminum before its full enforcement in 2026. We must treasure the opportunity to transform Thailand towards balanced and sustainable growth. It is time for all of us to change our mindsets and behavior on production and consumption to become more sustainable. This requires active and constructive cooperation of all stakeholders. Foreseeing the urgency of climate action, Thailand has recently established the Department of Climate Change and Environment to respond to this challenge. We are also pushing to pass climate change action to regulate mandatory greenhouse emission reduction. This will lay a solid foundation for our transition to a low carbon society. In the coming COP28, I will reaffirm our commitments as well as usage for multidimensional support, access to technology, financial support, and capacity building to ensure that our goals is within our reach. In closing, I would like to thank all stakeholders and partners for their role and support to save this planet for our future generations. However, there's plenty more that we need to do to ensure that our success today lasts. I hope everyone has a great event and fruitful discussions. The government is willing to listen to ideas and suggestions coming out of discussion today. Thank you. ขอบคุณครับ ขอบพระคุณค่ะขออนุญาตเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรติอยู่ต่อด้านบนเวทีนะคะเพื่อร่วมทำพิธีเปิดไปพร้อมๆกันนะคะหลักของการรวมพลังแก้ปัญหา climate change เพื่อลูกหลานของพวกเราทุกคนนะคะ is the former Minister of Natural Resources and Environment over here in Thailand. Of course, Mr. Baravuth Silapa Archai is over here with us. So, are you ready? จาก5ถึง1ไปพร้อมๆกันนะคะ So we are going to count down in English from 5 to 3, 2, and 1. ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะนี่คือการประชุม TCAC 2023 เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะคุณคะลำดับถัดไปนะคะพระท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีจะนำทุกท่านนะคะทวีถึงอย่าใช้แฟลชนะคะ ขออนุญาตอย่าใช้แฟลชนะคะยกมือไหว้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับพร้อมครับขออนุญาตครับ1 2 3ครับมองตรงกลางนะครับจะได้2 ใน 3กับ1 ใน 3และเขาพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งทุกด้านแต่ก็เปลี่ยนเป็นงานอาร์ตขึ้นมาเพราะว่าชอบงานนี้ครับเชิญท่านเด็ดออฟตรงนี้ได้เลยครับวัฒนธรรมจากโลกภายนอกกล่าวไว้ก่อนปี 2542 ครับกว่า 25 ปีแล้วครับเลย
จะขออนุญาตเป็นเกียรติให้กับทางผู้ของที่เชิญได้นะครับพี่ๆช่างกล้องทางด้านนู้นนะครับเป็นเชิญนะครับเรื่องตรงกันได้ไหม ขวดพลาสติก30 บาทรอบครับ โอเคครับพร้อมครับ1 2นี่นะครับ1 2ขอกล้องอื่นๆด้วยครับกล้องด้านบนครับ เชิญถ่ายรูปเลยครับน้องหลบเชิญถ่ายรูปมาด้วยนะคุณครับเชิญคอรมอครับใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตทางผู้กำกับก็เลยเรื่องโดยต่างๆพอดีเรามีขั้นตอนวิชาของผู้ถือเอาไว้ว่าลงทุนในธุรกิจต่างๆครับอย่างเช่นแบ่งของเส้นธุรกิจทั้งหมดครับที่อยู่ในนี้ได้ครับคุณลงครับเดือดเศร้าไหมครับเรื่องดีครับจบแล้วก็เข้ามาร่วมให้ความรู้ซึ่งเป็นการที่เราเชื่อมโยงทางเดินที่เราซื้อสินค้าที่สมัยนั้นได้ทำถูกต้องครับส่วนต่างๆนะครับก็ครับพี่ครับนายกครับขออนุญาตครับได้ครับขออนุญาตครับต้องถอยหน่อยดีไหมครับได้ครับ ขอบคุณท่านนายกเลยค่ะพอท่านนายกใส่ก็ท่านนายกใส่ก็จะมีออเดอร์ที่โทรมาสั่งค่ะได้ครับขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับไปให้ท่านยืนถ่ายตรงนี้ท่านนายกโอเคท่านนายกยังไม่ท่านนายกยังไม่เอาไปนะครับถ่ายก่อนนะครับโอ้โหครับโอ้โหครับโอ้โหครับถ่ายแล้วรถกล้องได้เลยครับ หลังได้ครับโอเคครับขอบคุณครับหลังเลยครับ